هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله، سيدنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, pada ini malam kita dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam keadaan sehat walafiat, diberikan hidayah taufik oleh Allah, sehingga kita bisa berhadir, berkumpul sama-sama melaksanakan apa yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala kepada kita, yaitu tadi kita sembahyang maghrib disertai lagi dengan berjamaah di musala yang kita cintai ini. Mudah-mudahan semua yang kita laksanakan ini diterima oleh Allah, jadi amal simpanan keselamatan kita dunia wal akhirah, menjadi sebab kita disayangi oleh Allah, dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, hajat-hajat kita dikabulkan Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan ini menjadikan sebab kita, yaitu dikumpulkan Allah di dalam surganya. Amin ya rabbal alamin. Hadirin jamaah salat maghrib yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian kita menyambung pelajaran kita sampai kepada qala Wahb bin Munabbih rahimahullahu ta'ala. Wajadtu fit Taurati arba'atu asturin mutawaliyatin. Ahaduha man qara'a kitaballahi ta'ala wa dhanna annahu lam yughfar lahu fahuwa minal mustahzi'ina bi ayatillah. Watsani man syaka musibatan nazalat bihi faka'annama yashku rabbah. Watsalisu man hazina ala ma fatahu faqad sakhita ala qada'i rabbih. Warrabi' man tawadha'a li ghaniyyin zahaba sulusa dinihi au kama zahaba sulusa dinihi. Artinya, berkata Wahab ibn Munabbih rahimahullahu ta'ala. Wahab ibn Munabbih ini salah seorang pendeta Yahudi yang masuk Islam di zaman Rasulullah. Jadi beliau ini ahli kitab, hafal kitab Taurat, hafal kitab Injil, menguasai kitab-kitab bahari itu. Imbah itu dapat hidayah, masuk Islam. Nah, jadi ujar Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Haddisu an Bani Israil wala haraj." Kisahakan haja kisah Bani Israil, kadada dosa bagi kamu. Jadi ketika kita mendengar kisah-kisah tentang isi daripada Taurat, isi daripada Injil, tapi Injil bahari, Taurat bahari. Nah, itu kita, ujar ulama, boleh kita percaya, boleh jua kita kada. Nah, karena nang kita yakini bujur-bujur itu kitab Al-Quran, kitab kita. Nah, jadi kalau ada pendeta-pendeta bahari itu di zaman Rasul itu berkisah, maka jar Nabi, dangarakan tuh kisahnya Bani Israel itu rami. Tapi tasarah ai, handak percaya-percaya, kada-kada. Nah, kecuali Nabi nang manyampaiakan. Kalau Nabi nang manyampaiakan, jadi Nabi dahulu di zaman Bani Israel, dahulu di zaman Nabi anu. Nah, itu bujur tuh. Bujur itu. Tapi kalau buhan pendeta-pendetanya nang bekisah, nang setelah mereka masuk Islam nih, itu jar Nabi dangarakan kisahnya, tapi tasarah ai, handak percaya-percaya, kada-kada. Nah, tapi kalau Nabi nang mengisahakan, ya berarti hadis tuh, berarti bujur tuh. Kada boleh kita, hah, kada percaya aku aja. Nah, lain. Kalau pendetanya boleh percaya, boleh kada. Tapi kalau Nabi nang mengisahakan kisah Bani Israel, berkisah tentang nabi-nabi bahari atau umat-umat bahari, itu kita wajib kita percaya. Nah, di antaranya ujar Wahab ibni Munabbih nih, mantan pendeta tapi masuk Islam. Aku dapati dalam kitab Taurat ada empat tulisan berturut-turut, salah, berturut-turut tulisannya tuh satu, dua, tiga, empat. Nah, mudah basusun, bujur-bujur basusun kaya itu nah. Salah satunya tulisannya ada di dalam kitab Taurat, jar sidin. Siapa yang membaca kitab Allah dan ia menyangka bahwa ia tiada mendapat keampunan, maka sungguh ia telah mengolok-olok dengan ayat Allah. Pahamlah? Di dalam kitab Taurat ada batulisan, siapa nang membaca kitab Allah, mau kitab wahini kan kitab Al-Quran ya lah, lalu dia menyangka, aku membaca ini ja diampuni ja kah dosaku ja, baca Quran nih, baca Quran kita, lalu kita menyangka di hati nih, diampuni ja kah dosaku nih, kada, kaya sama ya kalo ja, sama membaca koran aja kalo, sama membaca buku biasa aja kalo ah. Itu ujar Tuhan, fahuwa minal mustahziin. Dia adalah termasuk orang yang meolok-olok dengan ayat Allah. Kenapa ya? Karena kita membaca Quran itu lain lawan membaca koran, lain lawan membaca buku bahasa Inggris, lain itu. Membaca Quran ini nih pasti dapat rahmat Allah, pasti diampuni Allah dosa sudah. Ayat per ayat per ayat tuh, jangankan per ayat, sahurup aja berpahala kita membaca. Alif lam mim tuh jar Nabi bukan sahurup, tapi tiga huruf, alif lam mim. Satu huruf 10 kebaikan ditulis. Dua huruf 20, 30, tiga huruf 30. Jadi kadada nang sia-sia Quran tuh. Bismillah, ya, apalagi Bismillahirrahmanirrahim. Baca Bismillah aja tuh berpahala sudah. Jadi saban hurufnya tuh. Jadi kalau kita menyangka membaca Quran itu seperti bacaan biasa, itu maulu-hulut ngarannya. Nah, itu. Itu maulu-hulut ngarannya. Sama aja banyak mengaji, kaja baca koran, kan baca nang buku napa kaja. Sama aja baca kaya itu pang dah ja. Lain. Urang nang mengaji Quran ini dapat pahala, dapat rahmat, dosa diampuni Allah. Jangan sampai kita menyangka membaca Quran itu seperti bacaan biasa. Kenapa yo? Itu ngarannya maulu-hulut ngarannya. Karena Quran ini lain, ya lain daripada bacaan biasa. Nah, jangan sampai kita, makanya Quran tuh lainnya jua buku Yasin nih, mun Yasinan tuh pian tuh. Jangan nang kaya nang membedum aja membagi Yasin. Nah, ambil, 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 ambil ya. Nah, coba ambil, nah, gitu. Sambut, sambut. Nah, ya. Membagi Yasin nang kaya membagi bedum misalnya. Nah, jangan gitu. Jadi jaka baanak diri hal tuh lah. Itu nah pas aja tuh nah baanak diri, andaki nang tinggi-tinggi. Nah, ini mana di kantung salawar ha pulang. Berapa kali kana kantuti sudah. Nah, kayaknya kita kada mulia, kada mau naik derajat kita, mahina ngarannya. Makanya orang bahari ini bila tahampas Quran tuh apa ya? Nyalamat ya. Andak anu aja nah, nah ya. Ini nyalamat jar. Barang wadah untuk kan biji seorang ya lah. Bahari ya. Nah, zaman nang pian-pian, zaman ulun termasuk menyalamat ya itu. Kenapa ya? Ke Quran ini. Amun koran kada tabaca, bungkus kacang aja lagi sudah. Jadi orang koran tuh gasan dipotong-potong, kena dilipat tiga, buat dalam cangkir. Bila pangantinan ya lah. Nah, jadi tisu hirang muha orang. Bahari wahini tisu ada sudah. Katulahan nang itu lah. Kada, kenapa yuk? Kada ada Qurannya. Nah, makanya kita hati-hati jua nulis surat tuh lah. Assalamualaikum, tulisan Arab. Assalamualaikum, Bismillahirrahmanirrahim, dengan yang saya hormati. Nah, itu ada bismillahnya tuh, ada bismillahnya tuh, tuh Quran tuh. Mun handak ambil pancis, pss, bakar aja sudah. Jangan tabuang-buang itu. Nah, itu memuliakan Quran itu ngarannya. Lain Quran lawan nang lain-lain. Satu. Wasani, nang kadua, siapa yang mengadukan musibah yang terjadi padanya kepada makhluk. Dalam kitab Taurat nih, jar Wahab ibn Munabbih nih. Siapa yang mengadukan musibah yang terjadi padanya kepada makhluk, maka sungguh ia telah mengadukan Allah Ta'ala kepada makhluk. Itu sama bila kita nih dapat musibah bakisah lawan makhluk, lawan kawan. Bah, aku nih han ya pulang, ya kena musibah pulang aku nih kam han ya. Padahal sumalam laki nih nah, kada tahu datang kah kada, bebini kah napa kah pulang nih jar. Nah, mudahnya kita nih mengadukan kasusahan kita, musibah kita, bakisah-kisah nih lawan makhluk nih, bakisah-kisah nih. Itu ujar dalam Taurat sama lawan mangisahakan Tuhan lawan makhluk. Sama ai mamadahakan, "Eh, Tuhan kam manyakiti aku kam, Tuhan," seakan-akan kaya itu tuh nah. Nah, seakan-akan. Jadi kita nah kaya apa pang mun dapat musibah nih? Mun dapat musibah nih, amun kita sakadar maringankan haja nih lah, supaya kita nih ya jangan manyandang surangan nih. Kita cari urang nang curhat nih, kawan nang bujur, nang mambantu kita. Jangan bakisah sembarangan, di yasinan bakisah jua, di warung kopi bakisah jua. Sakampungan tahu bahwa kita dapat musibah, jadi jar urang ja, "Beh, musibahmu nang itu dikit aja hanyar ja, tapi nang kaya kasurupan, nang kaya nang katindihan gunung saurang." Padahal banyak lagi nang sakit pada kita tuh urang. Nah, jadi jar guru bulih ai kita bakisah tuh, partama lawan paguruan, nang kadua lawan kuitan, nang katiga lawan siapa nang kita anggap urang tuh kawa menyelesaikan masalah kita. Nah, biasanya tuh lah lawan kuitan kita bakisah, anu, ma ai, anu, bah ai, ulun ini, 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 ini. Oh ya, kaja sidin nah. Ini nang kaya pasaran pian. Nah, lawan paguruan, jangan lawan kawan bakisah nang manambahi masalah, nang mahapusakan kisah kita. Nah, ikam jua nang salah ja. Ikam pang anu ja, ikam pang ini, ini. Nah, makinnya ai kita kada kawa guring lagi sudah. Balik bakisah lawan kawan tadi itu. Nah, cuma ya tadi lawan paguruan bakisah. Sakalinya, alhamdulillah ja, plong hati ulun guru ai ja. Imbah pian solusinya kaya ini, kaya ini ja. Guring. Gurunya nang kada kawa guring. Gurunya cagat mata ka atas, imbah bakisah, mandangar kisah urang tadi itu. Kada lawas, gurunya garing. Bagus banar solusi sidin tadi ja, plong hatiku sudah ja. Bah, mun tadi ja janak banar guring, sumalam 3 malam kada kawa guring ja. Soalnya gurunya kada kawa guring. Mamikirakan manyar tu nah, kaya apa supaya nang tu jadi. Napa ja nang bini tadi kisah napa garang datang tadi. Anu pang inya rumah tangganya bakalahi pulang kam. Nah, akhirnya gurunya jadi pikiran. Ini jadi balilihat jua tu lah, balilihat jua bakisah nih. Jangan tapi sembarang baungkai-ungkai kisah jua. Karena apa ya? Karena ujar Tuhan, siapa yang mengadukan musibah lawan makhluk, itu sama maaduakan aku lawan inya, jar Tuhan. Aku dikisahakannya. Padahal, jar Tuhan, aku ni banyak han mambari inya duit, rajakinya, hidupnya nyaman. Hanya sakali kusakiti, haru kisahakannya, jar. Nah, jangan kita makhluk ni lah. Dah, sandang aja dulu sorangan. Ya kan, jangan tapi nang baanu, nya kaya ini jar. Bila kita bakisah nih itu tuh, kalu ai selesai masalah tuh kada jua. Kada jua, kalau misalnya basungsung kada. Nah, cuma Tuhan sarik. Nah, kalau kita nang maadu, kalau kita nang bakisah-kisah hawaran, kecuali ya tadi kita mencari solusi nang bujur kaya itu nah. Nah, itu tulisannya dalam kitab Taurat nang kaya itu jar. Yang ketiga, siapa yang sedih atas sesuatu yang luput dengannya, maka sungguh ia telah benci atas qada yang diputuskan Allah kepadanya. Siapa yang sedih atas sesuatu nang inya kada dapat, maka sungguh ia benci atas keputusan Tuhan. Napa aku kada dapat? Padahal aku sudah berusaha, sudah, aku sudah ini, sudah. Napa maka aku kada, mudahnya tuh seakan-akan kada menerima itu, padahal Tuhan tuh sudah memutusakan kaya itu sudah. Lalu kita nih, mudahnya kita tuh kada terima, sedih. Padahal kampung sudah nang subuh tahu aku bejualan ja. Urang belum bangunan lagi subuh, aku sudah ke pasar sudah. Sampai jam 10 kada ada pacah jualanku lagi. Kada ada yang menukari sakalinya. Pais pisang karas. Mulai aku manyanga di rinjing nah, sampai kada ada yang menukarinya aja. Kaya apa lagi usahaku nang kaya ini, padahal sudah anu jua, sudah aja. Kaya apa lagi, jangan maka sungsung tu ja parajakian ja. Udah belum jam setengah 4 ke pasar aku bawa rinjing, bawa nang kumpur sudah. Belum benyala warung urang, benyala sudah kumpurku sudah. Minuman, Ji, ya singgah, Ji. Ya, makasih. Sakalinya minum di warung sebelah, bungul banar jar. Hah? Kurawa singgah di sini, kayanya ke sebelah minumnya. Minum, Ji, ini anu nah, anu untuk panas nah, guguduh panas nah. Ya anu kanyang masih ja. Sakalinya singgah di subarang. Minum sakalinya. Kepala banar itu jar. Nah, seakan-akan inya kada menerima keputusan Tuhan hari itu, inya kada barazaki. Seakan-akan kaya itu nah. Walaupun inya kada menyambat kenapa Tuhan pina kada kaya itu, kada, cuma seakan-akan bila urang tu sedih dengan nang sesuatu nang inya kada dapat, maka itu ujar Tuhan sama lawan kada menerima keputusanku. Nah, keputusan tasarahku aja Tuhan. Tuhan tu ada baisi sifat tasarah. Kada mesti bila urang tu napa ngarannya tu lah, bila urang tu misalnya baca Waqiah, rajin menuntut ilmu tu sugih, kada mesti. Nah, tasarahku aja Tuhan, cuma Tuhan tu kada ingkar janji. Innallaha la yukhliful mi'ad. Tuhan tu kada ingkar janji. Munnya kada sugih kita, ya sugih hati itu. Kada kita nang sugih, anak kita tu. Kada jua anak kita, di surga kena paling sugih sudah. Kada mau nang luput sama sekali tu kadada. Nah, cuma kita wara ai kada sabar. Kada sabar. Nah, bila bersedekah duit, ya Allah, bersedekah 100.000 nah. Ya Allah nah, sore lah gantii lah nah. Ya. Pas sore kada digantii Tuhan. Ya Allah, ulun 100.000 tadi sudah, pabila nang ganti ini, mana nih? Jar ja bila bersedekah tu jar dilipat gandakan, mana nih jar. Nah, jar Tuhan, belum lagi. Sabar dulu. Ayu ha. Wahini ada haja lagi rajaki di lain, nah, modalnya Tuhan, sabar aja dulu. Ayu ja, yakin aja. Dijulun lah pengalaman urang bekisah-kisah rajin tuh. Jadi bila kita nih lah, paasian haja lawan Tuhan, sembahyang kada tinggal, kewajiban kita kita laksanaakan, dosa jangan tapi digawi. Insya Allah kita tuh kadada nang terjadi musibah-musibah nang sampai kita itu down tuh kadada. Capat haja, paling sedikit haja digawi tuh, itu haja. Kada sampai nang stroke, kada sampai nang lumpuh, rawa ka masigit lagi, kada sampai habis harta. Asal kita tuh lawan Tuhan ni bujur-bujur. Tapi ngini dasar kada sembahyang saurang. Dasar kada paasian. Lalu nang di jar urang tuh nang, wah, ya, imbah sudah nang tebalik motor, ya Allah. Bini cerai pulang. Kada beduit lagi pian, parai aku memberi, ya. Nah, lalu lagi nah, berabah di langgar buka AC ampat biji, urangnya surangan aja nah. Ketawa surangan. Napa jar rijik ini ka pian, ya? Ya, menakuni nang kaya ini pang hidup nah, teh jahan. Kada siap aku kaya ini ja, biniku bulik ja. Biniku kada datang lagi ja. Duitku habis, hartaku habis. Ya, nah. Lalu ka langgar itu kena. Kada bulik lagi sampai subuh. Berdoa, "Ya Allah, ya Allah." Nah, gitu kan. Dahulu sakali ku jantik kada datang-datang. Dahulu sakali ku uji masih ai. Dahulu pian bakisah anak buah semalam culas, guru ai. Ulun bajualan anak buah nah bapadah kada bahujung, kada bahujung. Pungulinya aku. Nah, jaku pian. Ayu ha. Baanu ha sudah, baingat-ingat ha sudah sembahyang. Ayu ha kena insyaallah. Kada datang pulang. Kada mau jua. Wahini kada lagi dibunguli anak buah, dibawanya kabur duitnya barataan. Kada kawa lagi dari nol pulang, guru ulun nang ni biasa pulang, nang ni biasa pulang dari nol pulang. Nah, jaku sadang ha sudah, baingat-ingat ha sudah. Ayu ja diimbangi begawi tu nah, jangan lupa akhirat, jangan lupa lawan Tuhan. Kena insyaallah kena ulun ya. Kada datang jua masih. Ya kan, nah, mun kaya itu lalu misalnya habis barataan. Bini nang ini munnya kada siap nang mahir nyaman, pas kita tajalupuk kita, pas kita napa bangkrut kita. Nah, bisa menyamawi ai mantan-mantannya bahari yang. Nah, inya sudah. Adakah, adakah nah handak unda aja. Lakiku lihati nah, rabah adanya dah. Nah, awal lagi jadi kita lalu ai lagi sudah. Lalu manyasal, manyasal. Nah, kan gitu, coba masih asi lawan aku, kada betah aku sakiti. Munnya sakit ya paling kepala pusing. Paling napa pang, ya kalo, Bakalahi dua laki bini siang haja, malam bakumpulan aja di kalambu, istilahnya tu kada sawat nang 3 hari, 4 hari, samingguan. Sampai napa ngarannya bilang nang batapih wara kada babajuan ka Guntung Manggis bajalan. Napa tu jar? Tahu muyak ja. Nah. Tapi dirawan aja. Nah, itu berarti kita sakit ngarannya, berarti kita salah banar lawan Tuhan tu. Nah, mun kita maasi-asi haja lawan Allah tu, kada mungkin Allah manyakiti kita. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Mun Tuhan mauji kita, kada sampai kita tu nang berbeban berat tu kada sampai. Yang keempat, tulisan dalam kitab Taurat, ujar Wahab Ibnu Nabi. Man tawada'a li ghaniyin, man tawada'a li ghaniyin, dzahaba sulusa dinihi. Siapa yang bersifat tawadhu dengan orang kaya karena kekayaannya, maka telah hilang sepertiga agamanya. Dan sepertiga agama hilang. Bila kita nih tawadhu, tunduk, randah diri lawan orang sugih karena kasugihannya, itu ujar almarhum Guru Juhdi, tapacul sepertiga agama. Tapacul aja kita, hilang agama kita. Siap, nggih. Nah, ya, jadi kadang-kadang mun kita tunduk nih guru gin urang sugih tuh, maaf urang sugih lah misalnya tuh, nya maya guru tuh kada guru lagi sudah. Ulun ini ya. Panggil Abrar pang ya. Apa kita rancak dibayar sidin duit sudah. Kada lagi nang guru, bah, kita nih bilang nang disuruh sidin jua modalnya tuh. Mun kita tawadhu lawan urang sugih karena kasugihannya. Tapi kalau ujar Guru Juhdi Bari, kalau inya urang sugih, ini murahan, nya urangnya ka agama, rajin sembahyang, rajin membantu pengajian, rajin papai-papai ke mana-mana di kampung ni urang nyaman gara-gara sidin. Itu kita angkat ja sidin. Bukan kita tawadhu, kita andak di higa kita ja sidin. Kenapa ya? Karena sifatnya tuh murahan, sifatnya tuh baik. Tapi kalau inya nang apa namanya urangnya nang ini, masya Allah, sembahyangnya kada suah. Ya lah, nah sugih urangnya, lalu kita datang macam-macam ke rumah sidin tadi tuh. Nah, kena diberi sidin duit, akhirnya kita kada tapi ngaruan lagi sudah. Kada kawa lagi menyampaiakan agama nih. Makanya ya jadi kita mun kita nih lah tahutang jasa lawan orang sugih ini ngalih. Kada kawa lagi bekisah manyindir-nyindir orang sugih ini ngalih. Napa? Maksud pian apa guru nyindir ulun kata deh? Nah, kada. Sini, mana nang kubari sumalam? Wah, tarik sidin pulang. Asalnya bemobil, bisa pida motor pulang bahasa. Ngalih bepandir. Anu guru mah anu nukar anu, anu cari nang bagus guru ai, anu kena ulun ada aja duit. Jaku, insya Allah ada aja duit ulun. Kada kena di mana aja kena aja. Mun kita sudah nanu nih tadi tuh mangalih baucap, manyindir anu kada kawa. Jadi kada kawa tegas lagi sudah. Jadi aku jaku mun batutukar jua pun seorang aja kan. Mun behutang jua jangan lawan orang jauh-jauh aja ke lain. Nah, jadi kadada nang mun kita ditukarakan macam-macam. Nah, jadi istilah kita tuh kada kawa lagi nang hilang agama tuh maksudnya apa ya? Kita kada kawa lagi sudah nang bujur-bujur menyampaiakan tuh. Bahati-hati sedikit. Bahati-hati. Nah, ada sidin tabuat nah. Anu ai nang kaya apa supaya nang jangan sampai urang sugih tersinggung karena aku nih ngalih, aku nih anu dibari sidin, pangantinan sidin bari sapi seikung semalam, sidin anu semalam, si ini yang kita misalnya. Maka urangnya nah, urang sugih ini kada kawa dihantak, hantak ja, wah sariknya. Kenapa kada disambat ngaranku tadi? Aku ada tulisannya 10 juta memberi, urang sambat kaya apakah? Doakan aku supaya aku sehat, kenapa? Karena kada kawa kada disambat. Bila kada disambat ya tadi kada dihirani sidin lagi sudah, di blacklist sidin. Tahu di blacklist lah, di blacklist lo kada lagi aku 100 rupiah kada aku lagi bantu ngintu aja. Apa menang kada paham-paham aku duduk di higa tuh maksudnya tuh ya di yang saya muliakan Bapak Haji anu ya paling kada sambat gitu barang. Nah, jadi mun kaya itu tuh kita ngalih. Jadi datang-datang kada-kada itu aja sudah. Ya, dan kita kada ada hubungan, artinya mun memberi bari tapi jangan bersyarat. Jangan bersyarat. Aku mulakan pengajian guru majelis, tapi ngarannya ngaranku gin lah majelis tuh. Majelis Jakpar ngarannya misalnya. Ngaran nang memberi Jakpar misalnya. Nah, ada dulu.